Wow, satu ko meron mo. Mukhui sinami janai tabok jong. Hello, hingkai nam sugono rong taisa katal blog go. Hingkai bahai tong no kha khayu ka hamno tong na hinai. Hingkai ang buka hamno hingkai ang tabukai. Jeng tabukai nodi kinaro phaisok pajak thajuk jana bagoi. Hingkai pura thajuk bohang koro koro phangni phang tong hingkai pura ang tabo hasam gana wa ajak. Hingkai tini ni blog बहुत interesting ungnai tong thotong nai tini ni blog tini betala satung tung hingkai satung go chung tam khainai hingkai thajuk mukhi bjanai hingkai thajuk khawai talang thajuk mukhi bjanai hingkai tai satung go tam khainai norong no kaisa phunungnai tabuk saya ko pura norong nai nem sungkhai choya sak nai tungdi hingkai tala khanggai ba like khaidi share khaidi tai subscribe bu khai kongai khai kalang di asungno sawo norong no asungno request khayo hingkai norong suk chok chok hasam utolao pura nodi ko tolao ara asuk jero se ha tong siu ka thangbai juka kaya ni akun ka iko thaisuk mosot tui phejak chanan bagoi pasta mangkha eta salai pai khanggai telang thanai aro salam salai sinai taisa samani taisa samani moso yok suka ngai taisa malia ngai mu khui snami saini no telangai yo tabo khagoi na lagana iko khago thaya thaya jabara roko thajuk kelai khe nodi kelai jangna kiri lai to puro nodi iko ro tong khangkai nodi sinu khlaga takalai le tui nodi plar ha kaklai thanai hasam kaklai ke ses sini para rok odek thangbai sina uyang naro tukulai bui hatung tung mani tini tama situng ha busuk digi rok tung khana saimaya thaimbiga oh ma kago hingkai angkai atu kholo karai khangkai kholo ta hingkai yangkai school jengagi serekpur porimani school aukai school mat umukha oknobari center or khai jeng rest khaimani agia thanda kai nobar khayo ora rest khali dori geli aram nangsu oro nobar khachu je suk kolom jak phano jaga phaikai nobar hingkai tongtho thajuk bohang rok bangko ek mukhui snami janai tabuk jong abani nogot langoi hingka waisano nogot thangai malai sinai bufang kujuk kujuk ni bai gobang khagoi malia wa baisi khagu hingkai nogot thangai malai sinai abukai nogot phaise snamui je ma mukhui snamna nai to sakai ka sombai hingkai yang gutai mosleng tujak hingka ombai sapingnai pore salainai hingkai nai tongi bukai wai kalayo thu mukhom nagi di bok dujun oke mukhon arinya kasih wa ego dujun kalai gor mai tongan mangalak hingkai hey guys tabuk hingkai thajuk rok sabai kha thajuk sabai nai di tokte gai sal betala tungo hingkai ang tabuk khe abono snamnai salni salo mane satung bai snamnai tokte omelet khainai buijo to nuk video rok khaileyo mane omelet ungu sal satungo ungu hinik phunugo hingkai ungu se chao hinik phunugo hingkai ang bo kisa try khainai hinai wan soka bo khawo hingkai udang no ungya norok bo nai tongdi ani logio rui tongdi hingkai tho khainai gana satung ni bagi mokol si phiyok maya satung ko sal hingkai o jaga kha ang ko pharani tonjak mane thaisingo 5 minute ka khana hai akhai abono tabuk khainai ang pura hatung mani ha yapiri ru khaise tungman thinalai thogri khanai di
मा tungmani thine satung bunadi busuk tung tong hingga tabuk thok tung gana thok 5 minute ton thok tung kha 5 minute rukha 5 minute rui takai tok tir nai ya kong sabai ma khayo ang rom nai gurui keba thari kisa abo tok buti yado takhom buti se polti buti ya chal tungo tabo udang nai nene ang udang nai nene ta udang nai nene salbu bet pa tung se phai kai ko 15 minute pore faine base aheng kanai di tokti rui 15 minute ka khata okay khili nai gana thok bu kabang mang jak thok sit awalai kuthung se anglai chai mong la tai ton li thapao se khai nai sine kuthung buile chai mang ta bo ai kuthung ase kuthung chai ne ke tau khai thapao kisa khai cha sinai ule ungu do ting ya ta le re ung ta sal tungu ke dekko thapao bok sai re phika thapao bok sai re phika ke tabo thapao rui si common ke cha sinai omo half boil half baja ke chao tabui thapong go numani borok khai cha man numani ahe ke ta leo nanga hai ke ya gai common ke cha nai o buti rabe khana amse ungo tho thok ka chai ne gana biro ko khai ahe ke se baja khai cha man nu ko इंका guys इंका आनी जे omelet खामानि अब ठीक ठीक मुदा अटक तै omelet मुदा मुन comment khai sadi इंका गानि खा सुगुंलिया इंका आंखाय बिसिना सिङे दंना सेलका अबनि बागै उंलिया ना इंका नरगो try khai नाय नायदि try khai उदाव comment khai sadi try khai jakda इंका जाजा खांगे बा like khai di share khai di tai subscribe kisa khai khlang di